Kažu da miris najdulje pamti. Ona zna da istina ima svoj miris. Miris doma, nade i vjernosti. Miris može biti oružje kada lupa. On zavodi, kao obećanje. Ja ga nosim da me podsjetim, ne da me pronađe. Svaki rastanak nosi miris uspomenu, svaki povratak prepoznavanje. A kad osjetim tvoj miris, znači da se put završava. A ja ću ga čuvati dok se more ne umori. Godine prolaze, a ti još čekaš. Čekanje ima miris koji samo on može prepoznati. Neki mirisi ne nestaju, oni ostaju, čekajući korake koji će ih prepoznati. Znao sam da sam stigao kući, a ja da čekanje ima kraj. Penelopa parfem, miris koji čeka i pamti ljubav.